kongsi peristiwa beliau dan suami ketika berkelah di tepi pantai. Katanya, Casey, selamat tengah malam. Boleh Casey kongsi bersama pendengar-pendengar yang sedang mendengar sekarang ini. Inilah kiriman email kisah misteri, bukan yang seram tetapi sesuatu perkara yang menakutkan juga kalau Casey berada di tempat Aida. Aida dan suami pada hari yang dimaksudkan ia berkelah di tepi pantai Changi, betul-betul berdekatan dengan kawasan Bambut. Casey tahu di sana pun ada tepian pantai yang cantik. Jadi kami bentanglah tika, pasang kemah dari pagi sampailah ke malam sebab kami berdua memang sangat suka piknik. Jadi pada hari yang dimaksudkan malamnya, Aida dengan suami ini sedang duduk di atas tika sambil Aida baring di atas riba suami. Tiba-tiba Casey, suami Aida seolah-olah tunjukkan sesuatu di tepi pantai. Jadi Aida bangun, lihat dari jauh nampak macam ada orang sedang menyangkung di tepi laut. Jadi kami berdua perhatikan benda tu tiba-tiba merangkak masuk ke dalam air dan hilang begitu saja. Suami tengok Aida, Aida pun tengok suami. Apa yang berlaku? Suami masuk dalam kemah, ambil lampu suluh dan suluh dekat kawasan tu dah tak nampak apa-apa. Kami berdiri sampai pergi tepi pantai ke si. Curigalah nak tahu apa sebenarnya yang kami nampak. Jadi Casey, bila Aida dan suami berdiri di tepi pantai, alangkah terperanjatnya apabila Aida dan suami nampak ada bekas. Dia macam kaca ataupun macam porselin yang bulat. Porselin tu seolah-olah terapung-apung di atas air. Dan porselin tu tiba-tiba hanyut sampaikan ke tepi pantai. Aida dan suami pun angkat porselin tu taruh tepi. Casey, memang kami niat tidak ada apa-apa benda yang bodoh, tetapi kami berdua telah melakukan suatu perbuatan yang tak seharusnya dilakukan oleh sesiapa. Bila kami angkat porselin tu, kami bawa ke tepi, dekat tepi tika kami berpiknik. Suami Aida mula nak membuka porselin tersebut. Porselinnya warna coklat-coklat tanah. Kemudian tutupnya ditutup dengan kain kuning. Suami mula buka. Bila kami buka, kami terbalikkan porselin tersebut. Alangkah terperanjatnya Casey, nampak rambut-rambut panjang sangat-sangat. Aida terus menjadi remang. Entah macam mana pokok-pokok di belakang kami bergoyang seolah-olah angin bertiup kencang. Padahal kami tak rasa pun tiupan angin dekat kawasan yang kami duduk. Casey, bila suami dah terbalikkan, dah nampak benda-benda macam tu, baru Aida rasa terperanjat. Aida terus menangis, kata pada suami, "Bang, buang bang, tak sedap lah bang, buang bang." Casey, suami bila nak masukkan benda tu balik, rambut-rambut hitam, ada juga kuku-kuku manusia di dalamnya. Panjang Casey kuku orang. Ada juga benda-benda yang tak boleh disebutkan di sini, kata Aida. Memang cukup menyeramkan. Yang paling menakutkan Casey, yang paling menyeramkan Aida, apabila Aida ternampak ada anak patung yang ada rambut. Rambutnya seolah-olah hidup dan panjang sangat-sangat, mempunyai taring yang panjang. Adakah itu anak patung atau tidak? Anak patung tu seolah-olah dibungkus macam mummified. Casey, bila dimasukkan kembali, suami hanyutkan. Aida dan suami tiba-tiba rasa seram sejuk, macam ada sesuatu yang tak kena berlaku di kawasan kami sedang berpiknik tika dan saat itu. Suami dan Aida akhirnya buat keputusan untuk bungkus barang-barang kemah kami. Dan akhirnya setelah kami kemas, ya, Aida meremang dulu rumah. Saat tadi sampailah ke sekarang. Suami pun angkat kemah, barang-barang Aida pun angkut. Setiap kali kami jalan nak menuju ke arah meletak kereta, tempat meletak kereta betul-betul dekat belakang Bambut tu ada open kapak. Selalunya saya dan suami ketika itu akan nampak orang warna hitam akan memerhatikan kami bersembunyi di sebalik pohon-pohon. Banyak kali Casey, sampaikan kami jalan dekat jembatan pergi ke tempat kereta, masih rasakan ada orang ikut kami. Dan Casey, akhirnya dipendekkan cerita, kata Aida, benda tu ikut kami sampai ke rumah. Makhluk tersebut. Aida dan suami balik rumah, mandi, bersihkan diri. Bila nak tidur, terperasan dekat ruang tamu beberapa kali ada orang keluar masuk tandas, keluar masuk dapur Casey. Malam tu juga telefon bapa mentua suruh datang. Bapa mentua kata ada rasa yang tak baik, suruh bermalam di rumahnya. Casey, keesokan harinya rumah Aida disemah. Bukan senang Casey, bukan senang. Benda tu berdegil tak nak keluar. Bila diceritakan, kata bapa Aida, kenapalah pergi buka benda tu. Benda tu sebenarnya adalah benda saka yang telah pun dibuang.
Dan dengan melepaskan benda itu, kita seolah-olah mengaku yang kita ingin menjadi tuannya. Moral of the story, Kisi, kalau nampak benda yang kita tak tahu, tolonglah jangan ambil, khususnya di tepi laut. Memang banyak orang buang barang, Kisi. Terima kasih dan selamat tengah malam. Lebih tepat lagi di kawasan Bedok North. Kisi, tolonglah ketengahkan kisah kakak ini. Kakak tinggal di Bedok North. Rumah kakak ada store. Kisi, difahamkan, rumah kakak telah pun diganggu oleh kehadiran makhluk yang tak diundang. Makhluk ini telah pun menetap dalam store rumah kakak. Setiap malam kakak kalau tidur dengan suami dan anak-anak akan terdengar bunyi tangisan. Beberapa kali sebelum ini kakak dengar tangisan di waktu malam. Kakak fikirkan ia adalah tangisan anak kakak menangis. Kakak bangun, masuk bilik anak, anak sedang nyenyak tidur. Rasa hairan pula. Awal tadi dengar, mungkin agaknya hanya khayalan kakak. Dan masuk bilik balik untuk tidur, dengar lagi tangisan. Bila kakak beri perhatian, dengar betul-betul tangisan datang dari dalam bilik store. Kakak tak berani nak membuka pintu store. Sebab ialah kalau dah dengar bunyi macam tu, siapalah yang berani nak buka pintu. Jadi Casey, diteruskan dengan kisah akak kita ni. Dia katakan di sini anak kakak juga pernah, ya, katanya terdengar tangisan di waktu malam datang dari dalam store, sehingga akan menyebabkan dia ketakutan tidur sebilik dengan kakaknya. Itulah peristiwa yang dialami dalam rumah kakak. Untuk pengetahuan Casey, kakak pernah satu ketika balik kerja sekitar pukul 10 lebih malam. Suami dan anak-anak tidak ada di rumah, mereka berada di chalet. Jadi kakak ni bertugas pada hari itu pulang ke rumah untuk mandi siap dan langsung bersama dengan keluarga di chalet. Setibanya di rumah 10 lebih malam, kakak buka pintu, masuk ke dalam rumah, lupa nak buka lampu ruang tamu, terus nak jalan masuk ke dalam bilik. Alangkah terperanjatnya, di kawasan ruang tamu sedang kakak berdiri, melihat ke arah dapur, kakak lihat ada perempuan sedang duduk. Perempuan sedang duduk dekat meja makan di bahagian dapur rumah kakak di kawasan Bedok. Bila ternampak wanita duduk, kakak tersentak, tergamam dibuatnya. Tak jadi Casey, tak jadi kakak nak bersihkan diri, nak mandi siap untuk jumpa suami. Kakak terpaksalah pergi ke chalet dengan berpakaian uniform kakak bekerja. Tutup pintu, keluar rumah. Dalam perjalanan masih terbayang-bayang makhluk yang ada di dalam rumah kakak. Dipendekkan cerita kata akak ini, bila kakak dapatkan bantuan seseorang untuk melihat rumah kakak, makhluk itu adalah makhluk yang singgah masuk ke dalam rumah. Entah kenapa, tetapi rumah kakak ni seolah-olah dijadikan tempat dia untuk menetap buat sementara. Setelah dihalau dan tidak ada apa-apa gangguan lagi setelah perkara itu berlaku. Terima kasih dan juga